Karlupo, karlupo, paklang ponpo. Yodoi. Aphrang batai si kevang hona dak. Keklut tuk tanglo. Ano phang bang ai. Chere chat misi. Ai, ai, sandal la slip. Ay, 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 ay. Wai. Hai, keklut po, sandal po kuat. Wai. Klut tuk pang terus lah. Wow. Oi, chilo, finally. Yo, latum nang ambil thila. Yo, hala bang pin lo. Yo, dah di. Hey, tata lo. Dah bang, mo bi. Yang ni mana bang, bilang dah. Bilang yo. Dah bang, lo kita. Ini nak kom he. Kelan, aku nggak ada tuh. Hello everyone, welcome back to my channel. Don tu pini a-video bang hadi, nelitum Harlong Langdo kedamji lasi, nanglitum kecheng pen kejut anang lang, dun iknon Harlong Langdo pulote latum chinine det tahai lasi. Nanglitum aphan Harlong Langdo nangpaklang pon ikpo, langmepik an hadak Harlong, bhari Harlong kepo do, pen angsong hadi, kengphu adon do ho, lang kethap ho. Lang dopik. Lasi nanglitum aphan hadak an nangpaklang pon thu ikpo. Kejut pen kecheng anang lang dun dei. Lasi nanglitum laso channel akimi lang pulote like, subscribe ke lake chethan jok lo pon. Lake ber ik bek hot lasi. Hadak le chetong thu nang dei. Don atum, inglong karlu chenglo, dak pen lo yo. Sar atum ta dolo. Ram tu kan chek kai thoru. Non inglong kethom phli dolang. Lasi nanglitum kejut anang lang dun iknon. Theklongpo. Konat kosonson kopipi ma. Paklang ponpo dei aphrang ta. Ye dei, langmepik halak eh. Nehem asubong po nang jon dolang. Ho, labang ke itum arong lo. Achu ta nangpaklang lo, itum arong lo pu theklongpo. Jolo puke sar atum helo, kehai. Anang itum helo, Arlong Langdo nangkejap ponji atum lo lasi. Kadang an le chetong sina dei. Acha, jok an arong, jok an arong do di. Pik yo. Cuma pik yo mo kedam hun lok pon na. Oh, jok an, thang phar lo. Nang jok an. Dak langsun pu dak Chethangklong amen do. Langsun ma, langsun bang ya, avedet he, na. Dak langsun so do isi. Dak ma jaru bagan dei. Jaru lo. Chingjok. Chingjok tu ano hu, puke la ram lo. Kekra chingjok long lo na ne langmepikpik lo. Na phrang ong langme, ong lang ta hu lat. Hu lo bang nangtum theklongle ta hoi. Jumpo dei ne ha. Labang tharve lo, tharve rong, rong ke pangrong. Pangrong. Pangrong long lo. Laso arong bang nangtum. Hala ekta video along sitame theklongpo, halaso bang athe dolo, non ta athe dolo. Men melang ta. Lasi. Chuta kevang tanglo di, hala bang. Chokche camera pin me-oi den ma. Non next time vang thuli thotlo lasi. Hala description along check dam ik den na. Halaso ahut bang boiler ta jonpon. Para ke rak chuphi dam kumat lang me avedet. Lang avedet ma di. Ma hala hamo langsun po di ma si hadak si. Kecho mo description along pipon nanglitum lang ik den na. Yo. Akai chiri, chiri arong. Thepik yo, kethep por kali. Atum vangbom lang dei lasi. Non inglong. Inglong pho throk lang karlu ne lang lasi. Nanglitum aphan nangbor-ipikpik lo. Nangpaklang ponji aphan. Like, subscribe. Labang nangthan thelo. Chohang pu type penak po lasi. Labang ke ningjejelo. Yo, dak abang anaros bagan dei. Anaros, anaros. Oh, la aphrang. Jot black key pen. Ta black key lo. Phelang, phelang bagan. Nanglitum phelang jongsi nangji ra dak nanghumri no. Phelang thu ka dang thepik lake kove along hadi. Phelang mepik lake katiki. Kejor epeng pen. Epeng sa kep to ho, penang an apeng hadi. Rot po jor bom pare. Nanglitum si nangji pute la comment box along hadi. Masi la so. Phelang nangji pulote nanglitum nang la comment box along nangthan-ik no. Ko-an an ma kenangji gari hum ma humni ma. Dopik an dak adang adang. Yo pu an ta lo. Hap pu an ta dopik la. Hisap si nangpaklang hon edal lo ke. Adang the-ong mane di. Nangpaklang ta un-edet lo, aphone ta bihek, a-camera ta khelan un-edet lasi. Mo comment box along nangthan-ik no. Nangji ma nangne ma. Yo, ingtui pik lang ta kedam na la. Hopa la yo. Lake bang arit aram. Ho, ho. Tovar akimi ke soi lok chinthong tovar ta mepik pura ne phrang pen ke. Nangtum theklong-ikpo. Dak athe tan tan jo. Harlong lang dolong si thelang ta. Nangtum theklong-ikpo. Labang pi rong lo phang rong. Lake tharve. Tharve barim mo tang lake. Harlong lang do pathor. Pani toka pathor. Yo ho. Tum haling masi kevang phelang abagan lo. Ove yo. আমি এতিয়া গৈ আছো পানী থকা পাথৰ। Non le-ikpo. Non la. Inong si det hala isi lote. Le-ikpo. Helo ulang ta. Damloi lang. Yo lake chiri sarpi aro. Dah lo. Iklang ver ding lo pu. Labang ke. Lake mentu ne kangrai nanglitum ta. Chini-en ne ta chinine lake. Komentu tang ne klui. Chimpik. Tuipik do ho. Laso harlong ke arta dopik lo. Ningkan suri. Yo ho. Tharve sarpo rong lo de lake. Lata Yangphong arong yo. Lapen lapu ta jok an arong ke. Aphrang ahut bang tiki kang na ahut tharve sarpo malik. Ahemphu. Buk. Ke chek kali, thaipho. Yo ho, thaipho rung. Nambom lang, nambom lang. Rui klang ver dem lo ta ho, dak rui. Rui. Rui pi, yo. Dak nang. Luchok dak ke tet iki. Komentu ne thek long le. Yo, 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 yo. Non si gate, gate kepar lang yo. Aro kedam na lang hu pu. Ituipik lang lapu yo. Halum lang. Lakpik. Lakpik an, lakpik. Oh, thero. Apu na. La sulu thero la. Pu bang la sulu than pu la dak ke thero ta the tan tan lake. Muni hayar bak. Bam pon dari ti dah lasi. Phere meme. Ade mede. Sita nanglitum aphan nangkabor-ipi la ha. Dak an kevang ke. Yo. Yo, don atum finally hedi. Nelitum harlong lang dolang lik chilo laka. Harlong lang dolang tharve lo. Lapu ta erong do labang thilo. Labang kopi erong ne. Pu ta pi erong ne chek artu yo. Lake yo di. Tharve lake harlong lo ke. Harlong the tan. Mo thak karlu nangpaklang po do bang. Tami pulo. Karlu paklang pon po hang song hedi. Lang do ne ave ne lomar mi jang e pini arvi jang sire sita. Oh, patikung ak lo. Yo, dam bom lo. Oh, ne choi ta chehek dak. Yo. Nang laso thak ko de nangpaklang pon ni. Harlong lang dolo dak pen pu pen bipik. Thak ke thet tan he. Si non karlu po, karlu po, karlu po, paklang pon po. Yo de. Coba. Aphrang batai si kevang huna dak. Keklut dup tang lo. Non phong bang ai. Chere chat misi. Ai, ai, sandal na slip pik. Ayo, ayo, ayo. Woi. Hai, keklo po ho, sandal paklo po. Woi, klo tupang terus lah. Wow. Woi, luchi lo, finally. Jo, latum nang alu ke la. Yo, hala bang phi inglo. Jo, dak di. He, tan an harlo. Dak bang thong no be. Ning yang ye ma dak bang pugang dak dak. Lu la kelang lo ke yo. Dak lang roi thet tan. Kami lang kom he. Ora yo. Ha, tu mana paklang te phere meme. Seta bor ibon po arum he di. Yo. Tuipik an. Tuipik, tuipik. Yo, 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 yo. Yo. Oke, ha, ningkan suri ningkan pharo pen ahor longlo. Yo ho, lapu arum ke. Tuipik alang yo ho. Yo, hala bang e rob. La bang e habi na robor devak arong pusi pupu. Ho. Masih plak dak. Di ma di. Langmepik lasi nangtum vang ik tame. Nanghumri nang dak Chinthong. Longle havar along. Labangso arlong lang do ke do. Yo, tharve ro. Harum pen nampak nang mutu. Na lu krak sone ingtang tuipik lang. Nani jon dolang ta yo hala kana lu ek seda. Hey, lagi, lagi. Kam, kam, kam. Tuipik mana lu heda. Bang sa chat lo ma di, budi do chat lo. Si dor atum non bang adi. Kedam ipo. Jui dor lang dor lo non bang hem dampo. Abi ta yang bo. Sining dang ting pik. Yo don atum. Arve yang tut mat dam lo dalo. Dak pin lang bo. Arlong pa chong yo. Komentu ne kang. Komentu ne laso arlong nang kangrai chichini ne pin na sita. Arve chepachong nangkok. Arum si dolo thet pik yo. Oh, puan. Ta dim do ulai ho, arve ta. Labang e. Ne hem sibong po thantu la. Chingki mepik an yo. Daki. Handshake. Yo. Lagi handshake, handshake. Wait, dai handshake, handshake, handshake. Yo, yo, yo. Tortap ra labang e. Tangnak pik, henok pik. Wait. Yo, yo. Lagi pu. Wait, chalo, inglek lulu talo. Wait. Handshake, ya. Labang handshake nang pipi. Wait, tarik. Yo, pu. Lasi pini a-video abang di dak ansi ington poi koklo. A-video ansi langmesen pulote nang like, subscribe iktha lapen kimi kimi nanglitum aphan nangvan thik bompo. Lasi pini a-video ke anvetlo. Lasi kardom lo kadokave ta, dome thakme.